مرحبا بنا عند هاد الوليدات عند هاد لي زانج. Moi j'ai toujours adoré travailler avec les enfants. D'ailleurs, c'est ça la nature de mon travail. Je suis enseignante et donc c'est un grand plaisir pour moi d'être en contact avec cette innocence, d'écouter cette innocence et de faire écouter ma voix à cette innocence, bien sûr, à ces âges. كاين الناس اللي ولادات اللي واخا كبروا شي شويه راه من الاول هما معايا. جي توجور ايتي افيك او في لا كورال. عندنا هنايا لو كيتاريست حاتيم و لو بيانيست ايمن اللي بحال وليداتي كانوا مازال معنا في لا كورال دو ميكناس. وبطبيعه الحال انا لا جوا ديالي هي فاش كنخدم مع لا جونيس ومع لي زونفون. هذا الحدث ديال اليوم هو حدث عالمي. دونك غادي نعطيكم فكره على شنو هو 100,000 points for change. 100,000 points for change هو tout simplement en français 100,000 points pour le changement. Et en arabe 100,000 شاعر من اجل التغيير. هذا c'est un forum international qui a été créé par deux grands poètes américains. Ces grands poètes, c'est des amis à moi parce que j'écris de la poésie en anglais, mainly in English, mais aussi j'écris un peu en français et en arabe. Et donc j'ai des amis poètes dans le monde entier, des gens qui écrivent en anglais, dont Monsieur Michael Rothenberg et John Carrion, les fondateurs de 100 Poets for Change. L'idée de 100 Voices for Change, c'est la paix. Ça prend la paix dans le monde entier, de façon bénévole. Mais qui est le hadith, il y a qu'un fait, barrer la paix ou barrer les enfants. Et ça se fait chaque année, normalement en septembre. On devait le faire en septembre, parce que dans le monde entier, اللي فاش نكون انا مثلا دايره ليفينمون هنا في مكناس، ان اوتر بويت دايرو في القاهره، ان اوتر دايرو في مدريد، ان اوتر دايرو في طوكيو، لوتر في موسكو، سا فو ديغ كو اون ميم طون، دان ميم جورني، تنكونو كلنا اون في دو لا بويزي بور لي زونفون اي بور لا بي. اي سا سي اون ايدي كو جادور، وما كسبش اللي غنديرو في سبتمبر، اي سون داكور بور كون لو فاس لا فان ديال اوكتوبر. Voilà, donc هذه هي الفكرة ديال هذا الفورم انترناسيونال. جو باس مادمازيل باس لي فوتو هنايا. هادو لي فوتو انت دي زيفينمون اللي داروا في العالم، ما نزيدش كلشي، راه فرنسا واسبانيا ومصر وتركيا وكلشي. جو بو با فو بريزونتي كاع لي فوتو. هادو كيلكو فوتو، هي لا فرنسا، هي خلاص لامريك، هي Je veux dire les États-Unis, il y a la Grande-Bretagne, il y a plein de gens ici, ce que vous voyez là, d'accord. Et donc voilà, ça se fait comme ça chaque année en septembre, et ça prend la peau. Quand est-ce que j'ai commencé à travailler avec ces poètes que je respecte beaucoup? J'ai commencé à travailler avec eux, ça fait 3 ou 4 ans, mais je n'ai fait l'événement que l'année dernière. Le premier événement, c'était l'année dernière. Alors, on va passer à des photos qui nous montrent l'événement l'année dernière, où Hassoun Sharaf Kimma, Safadna, Mademoiselle Lamia, ou l'Oustad Abdouf, l'Oustad Sahadi. وهم جد مشكورين على حفاوة الاستقبال، على الابتسامة، على الإحساس بالكلمة والإحساس باللاكت. فريمون جو سوي تخي توشي، سي دي جون مانيفيك. وهنا غادي نوقف على واحد ذكر واحد السيدة اللي هي سبب كاع باش أنا جي فيزي سيت إيكول، هي مدام نعيمة قرا، مدام عبدون. هي اللي كنت كنشوف لي زاكتيفيتي ديالها هنايا في المؤسسة. Et je me disais, ça c'est une école intéressante, je vais la viser et je vais faire un truc avec ces gens. Alhamdulillah, je sens que vraiment, Khtiyar Moufa.
Donc, comme vous voyez ici, cette action l'année dernière, c'était avec une dame que je respecte beaucoup, qui est une amie et une sœur, liée à Madame Amina Al-Gharras. Amina Al-Gharras, il y a Raïssa Jamiyat Al-Amal, li Réaïat Al-Atfal Al-Ahdaz. Je crois que vous êtes venus à vous avec ça. Kassana, les enfants à problème, ou Moufra, ou Moufra, ou Chouroute, Jéida, de l'Aïch. Donc, il y a maintenant un événement, vous pouvez passer des photos pour voir aussi Madame Amina, qui a fait l'événement, une photo qui a tout le temps. Madame Amina Al-Gharras, il y a Hadi, qui a fait. Donc, Tayas, vous êtes là, vous êtes ma soeur. اللي تخلات معاك يا بخرا ودوك زامي مش غنقول لكم انا نحب الجميع بكل من هو حاضر معنا هنايا في هذه الامسيه هذه اللي هي افون يا بري تو بور لانفون سو كو جو فودري دير سورتو سي كو هذا الفورم انترناسيونال لحد الان ما حفظش الشيفر ولكن دار أكثر من 700 حدث بحال هذا في الموند أونتيي في أكثر من 550 دولة في العالم لا في أكثر من 550 مدينة في العالم ب 95 دولة وهو كيتعتبر من أكبر الأحداث الثقافية في العالم حاجة أخرى هذا ليفينمون هاد لا سواري لي فوتو لي فيديو اللي غادي نسجلو غادي نرسلهم للمنامي مايكل روتنبرغ وغادي نرسلو لونيفرسيتي ديال فوالا ديال ستانفورد في امريكا تما غادي تدخلو لي فوتو ديالكم والاشعار ديالكم كتحفيز وكتشجيع وفوالا كتوثيق سورتو لهذا ليفينمون كيبخا لا بي لارت اي لا بويزي فوالا Thank you.